penta ka jing syakri bekerpang Jongki Pulit. U Vice President u Jagdeep Dhankhar u lapin pau bakari India kadai kari ke belah kiu kamdei syu ke jing pot sniu ke benang jengai hinre kadai ke thong ke bala aban pin Urlong. Habakrench pang ke Jingkiew jong ke India Naduh Snem arhajar sau pohnyo ha ka Vision of New India 3.0 conclave ha nong ba Delhi u lapin pau ia ke jingroi jong ke yok kot. Ki jingtei ki Jingkiew ha ki technology layaro da ka IMF bat ka World Bank Udhangkar ula banjir ru ya ke jingdon kam jong ka jingtre kam ka bashai bat ka jingkit kli. Da ka bekentu ikinong shong shnong ban pediang ya ka voice for local. Ula pinpau ya ka jing sokhya halor ki jing pinthut ha ki yeng dorbar tauan. Da ka bapintksan bakadei bansa kum ka jaka banyatai bat perkhat sani om ban pinthut. इसमें हमारा सहयोग है साधारण बात नहीं है In a nation of 1.4 billion people, such kind of technological penetration, adaptation and accessibility, this reflects vision of the Prime Minister Narendra Modi. याद ताजा है क्योंकि आज के दिन मोबाइल सबके हाथ में है। कभी 2 निर्माता हुआ करते थे और हम आयात करते थे। आज 100 से